Бүгүнкү күскө беремете көнүсүккө час, өрүү боларын курдук, Биге радио бит бу часка. Сага көрдөрөр хитинелер национальный компаниятын күөк экрангар буга эпирге колбонор. Үтө күнүнөн күндүз тиячлер бит онна күрөчлер бит. Бу күндөргө Биге республика бит культурнай ологор искусство итенне духовны сегетигер. Өссө бир үтөкенне кандымнулубат онна истерическе солталах, өрөк өтөгөлүлөк саңа бу намулугугар тутулубут. Максим Кирович Амусов тройбуты сүз сүрбе бие сылыгар, автономия сүз сылыгар анан. Чакчы дааны жон улаган биеребилен ылбыт оюнускай туярма коден. Бу музыкальный драмолон котун. Намулугун жон хергете турорда. Бу курдук өрөк өтөгөлүлөк. Чакчы дааны биеги духовна спыт атагар турутугар улакан кылаты киллерер. Биеги искусствовы деятеллерин көмөлөрүнөн намулугун олоктоктурун өйөһүннөрүнөн уонна улуз жаалта төйөһүннөн бу улакан доксуну тыстыгынан туярма куа сыанага турда. Бүгүн биеги студиябыт ыйжыттара Бахалыста билгинерер битин көңүлүлөн намулуга муниципальный тарилди баалыга Юрий Кентевич Слепцов. Бу проект автора Сергей Зверев кыл уола атынан үңкү национальный театрын ийинен оркестр калаятчытам Россия культуратын үтөлөк Саха республикатын искусствотын үтөлөк деятели Николай Павлович Петров. Онна кыл уола Сергей Зверев атынан национальный үңкү театрын салаятчытам республика культуратын үтөлөк үлөйте Александр Иванович Алексеев. Дароболорум. Николай Павлович, жакайдакта курдук өрөгөйдөк үтүгө күннөр болдулар. Былырын сыгый кранастыр бүлүгө турган баран быйыл бу аптыр быхытынан туярма кону турордун. Кайдак бу санаа килбитей, туккан анан кайдак быгылаактык же үлөлөн проект олукка килди. Аттанда бу проект амбастан санаата дин 2 жылдаата Василий Алексеевич Зырянов биэмия чулу композитор быт юбилей болбута. Василий Алексеевич Зырянов опсенен минкенингитта элбах спектакльдери ол быгыр бу бевит күй театрыгар огортос ден балет турдах элбах сурюлах элбах эмнилах бу эмни музыкатын өсөт икитинчи алтылах алабыта. Оны бихи Саха театрыгар бидде көтөрөн турдах быт премьера болбута Саха драматический театрыгатта. Оны ханамыт тон бу ол иннине намнар күннергер Колковский атынан культура кинигер болбута онна кален намнар кытта кепсетен онна басты костюмден тон Гарри Глэвич Месников ите нам түмсүйден алаячыта кинигетте көсөмүт бу Василий Алексеевич Зырянов айымнетин кадар бетин дойдудугар турбута болдар ден. Он это билен турар улу эмни Балатан Алексеевич Аюнскай это 1930 сылаха урулубут туярма кота. Быйыл Аюнскай бит бетин сүз отута былырын Максим Амосов сүз сүрбебеге боллагади. Же бу улахан бирэге бука Юрий Никентьевич өйөбетага боллор оттон турара сарбага деп боллагади. Андык бай болду. Осенен тон үйрүнүн кенчиши кытта көсөмүт кепсепепит ол ити кепсетигенден санаа келбитер аны бу мен мактаныгым барын намолугун ага баалыкар үйрүнүн кенчишке потому что кинеровна бийгүрдүк эми аналак культура духовнас сайыннагана тылбытын эспитүн культурабытын бээбит жарыттакпытына умнуга такпытына чоң бийдере атын өттө сайден сөптен онаты бир өттөнөн намулуга ден республикага бир кең тутах республика улус болор анан оттон мен мактанабын Юрий Никитичке потому что кени өйөн бул проекти сагалаадык бит жолушуге оттон бежеле сыжаанара бежеле ычаттыра боллак кетти намнар оноттон былыр былыргаттан дагы эгей бу чакчы нурот узран эмнитин оз номогоңостан келбит намулуга үнүкө бастан бу проект сарга кайдагара толлаан ыр курдукту жомутун түмөксон анал үрөгө ок жону хынага таарар деген долгуйбутуңду оттон эпитин курдугунан улуга улахан билдер улун кооттурунан атырар
тебеделе борота инде волны турку блингам гавирса паня дем барсакая колызникова денеме республика билде олон котрал потунти яны дюкусова эми хата кандырыр булырын республика бастыга тачи бул буткстах бит онтон бу билдан тура бир дой дулак бут василий заряна он на платоне аюнской аймилрыр э спектакль тура Трон надо, трудок потом багровать на телях его. Николай Павлович, он на месте говорил, что искал бит триггер. Да, конечно, бастан только дуэта. Серхадий день, сарбахта. Сарбахта, серхадий барыта. То на карбитум будет новым характером, вот у моя. Каян давно не бит, дек бит, а на Аллах хотел на курамин мне. Он на то на бу Юбрейдах бутырул бутулу тугулчула ул бут Максим Кюрешев осып юбрейдах алыгыр каяндаган турун на деген бу отчон ул кан сетиги улу онны бу намулган культурадан сайды турулган камыл улу жем токуйттан хәбәләр мит тулсам мут тевистен үлән килен бап ул сүшүге же бүлрине яха бу каннадагыны тегеригер хуак улахан урай үләгә кирде а син сергеш кайдакта курдук бу улахан үй бүле оңорон тегеригер манны культура духовнас бар болу тугар аны юрбага мет кирен турар ди инде кананже бу биге салалтабыт маннык өйө биле бу народ исихиттен бете багаран туран искусство деятелдерин кытта теңге алтыган үлелехине тон сайдыга кынаттыр болага ди ну бе болага ди бу Асен Сергеевич быга жагылынан Максим Кирович мусу бибрейгер нам херенетер бары дорес бар булуктахтен Этиттен онтон үле хагланан итибарда онна юбрейда хылга ахсыниф бивес кимер Максим Кирович төрөвде үс кунуга аспитен кенеттен аридут Асен Сергеевич бейта дюта беге намнар мақталбы нағылықын. Бұ түгілінен тұғанам ұлыққа мақталбын кердігін. Мәндік ұлыққан барығады тұтуы бейқы бар ұлтығыр. Мәнді Асен Сергеевич үйбілінен апаның ұлыққан культуры кіне тұтылында білген қатырып бұтығыр ұлыққан мұнфасынали сантыр дейін тұтылды тұр. Оның ұлттың бұ культура егетер білген қамсағандар таққан ерілді. Эге ылан күрдөккө бу үңкү театры Александр Иванович итинник улахан проекттери улукка келдирегет же бу туярма кону туруру тогуру талагый же мандык халаяр жоңгоди мин театр алай бүтүм 30 сыла болу быйыл тут 1 сыла директор бытынан же офсенан мандык кени теханада культура искусство эгетерлеги жоңдорго офсенан проекттерине элелеген күчкө бара турар россия үдүнөн Онан былырын бу Россия народтарын культурын эсе кылынан билдирили бите. Онда бу таланнах Николай Павлович ажахайт үчүгай таланнах улу деятель хакаригер музыкалыйга. Эти кини киллер бит эти идеята олокка кирен барын хере сүддах сокумер би сахана ротугар би жол бутугар деханада. Музыкальный ден бары билагат сами искусство чыпчалы болар. Оперыны тұруыры, сақалы тұнынан. Оны Николай Павлович бұлырын кейрі ғайдантын итін бұрай егін әтен тұрпыта. Бағалысты беге бұл намылығын күтті көпсетті үйлі барды, онын туярыма қонын тұруыру ген. Онын де бұл ұлаққан айымнені тағар бұпытынан кен тұтта бұд. Ол сүге. Намылығы ғар. Онытын бір дөді ұлаққыд Василий Зырянов бәті бұ кені мұғықатын аян. Кайдакта курдук нам жонугар өссө үрдүк өрөгөй болла. Билгинче бу туярма кону бу күннөргө биге Максим Киреевич Амосов атынан культура улаханды барыгер көрдүбүт. Же көрөтчүлөр каннык туук саналах бу спектакль кенеттен барбыттарын биге билгин эткулгах бүтүнөн стена хакка баалыста. Чугай ула естественный бай, он на били бейджуна онюра көрерге даған астық, бі білер жынынген, он на нюргу сова наға кетін кетті. Ула естественный бай, көрінге дағаны, рията дағаны, бәріттінен шуй, бүлдән астынны. Бігі дағаны жоммут, олон қонды толырыр қақтақтар еміттен мітесетігіл. Кен тұтынны бұт онна итағайды бітті. Ачы, ачы. Намнар таланнақты жынырда ауып бітті. Арасын әйлеттерден барысыттан күтінділер, өйреттен хағылан түбеғат ие. Тоқтар әйлеттерден барысыттан. Оны бұрыстой ты жыны күтінділер, ха, мұны шуғы еден. Бұрысты астынны бұт ағай дұғыды бұт. Наға шуғы, ұлыған ұттын сабыйтей болға жөбе еха. Әте, самай шуғы еден тынақ дұғыл, әте, оркестр ойнауыды наға шуғы еді. Николай Петров салайылақ оркестр ойнауыды, әте, спектаклі наға кергетті. Оны әте, бір үксе шуғы еден, имені бәбі дұдылақ бұт, Василий Зырянов тұрбұта наға кірақ сөйлі, наға шуғы еді.
Дети, ты нагдругану ведь дугойду витен. И я не кто сети нам нага искусства, осколотым преподавателем оркестр гонят. Бегу, сынен, бу проекта сюсюбетча кейх болан катан. Она муз ардас дугуголга оркестр да тюрдехетте кейх болан. Ола ата болана Захарвина Кровхатынан искусство школатын оркестра. Тохта Хюрдячий оркестр, профессиональный оркестр. Он тоханан Салаячта Анна Фанасьевна. Вот, ол тоханан болана Намкаладин этно ансамбль ахтар. Майя ден этэсэ. Майя ден руководитель ахтар. Вот, дитлер ончо боланнар. Кылсахалар быт. Бе оркестр бетейнен лёгил. Тон анды дюгатр быта. Вот, кылсаха бэлёх. Анна Томская халайчылах, он это был оркестр, был мутюрдегет таки лях, был мут партитура ватын, баратын толором мут. То он на самый главный, мене тех мабаровын, бу маннык камсахын баратурон надо. Сөпкетан. Бу проекаты народный опера ден деляга бол батах. Историйнды көрдөкө Уркуттан андыйду сразу андыйду искусствода сразу опера бол бата. Сразу бастан музыкальный драма, театрдан такыстаде барата. Ол оны бихе сүгүргө тех бүтүн барабыт, бириттирен болгон ты дигер истинг таландар онду алдар. Онун бу проект мек үчө батык бу намылуун жалхайт алардан барата түмүктенен такыбыта. Сөпкет Аға Николаевич, олегінде салғы етені кен қоракқа кәлін көрдірер күрдіғық, индекетен қайда құлай дегі қыды? Жоғын әргеға? Беге Николай Павлович болын, Александр Иванович болын, ұттынуында бұл дүйені қыттабырылар қыттабырамет. Бұл индекетен бұл операуында балет театры қоракқа тұрырыға кемсеттілері ұттанер әбет. Эй, чүгейді. Платон Алексеевич Ойымский бұд сүйіс отуыз сылғанын тұн. Чешуге. Аны те ұлған ғыраннары мейлан тұрағы түйінің кенчейш? Тұны бұл аспыз сылтымен үнен беге олың қолуд ассоциацията республика бастың болан 500 тәнтелақ. Ұлан тұрар олың қолуд деті әме конкурсы ағын алтанған мүлінден ғыран ұлан тұрар оны тұн бейл үлі өлді. Чешуге. Олышуге. Улуғы күтті үлелі әргі доғы бар баттыға мұманты ала, бүкәлер еттен ұжы гастролдары тәрияны табыт, орағай тұтылан кейді өлігерді оның выступлені бар еспектакі. Чәчуге, бүкірдің бұйыл тірілі біде отуцылах, бігеге национальный оркестр бұд қайдақта күрдің ұлған бір айығы ұлыққа келерді, салғы келер түхмекқа. Улықтоқ жаны бәлірке қолайынырнен итеннем мастерстваларын көрдірін, амбастан бұ улахан орғайға туярыма көні тұрор бұд, үрілі әқтігеннерін онына қылавнай оруылға оңнау бұд, намылуын үлігет жанын бүгін бігігі студияғын ұрды бұд. Оның бүгін бігігі студия бұдығар бұ туярыма көрілін оңнау бұд Яна Нюргусова, Яна Құмыстақ бастықыны хілегі, күз-күскейден ұрылын оңнау бұд Мирабелла Едреева. Мирабелла Құмыстақ бастығын әйлігі, үрің олан Сандыр Нахоткин, қамағаттан әйлігі, онына от ұғытақы Степан Нахоткин, бұ қатын ары әйлігі. Бастатан тұран, бігі күрәтшілер бет, істәшілер бет аттарыттан әйқа 90 ұтыстығына. Яғыр дәбдің тер дәбді. Чақчы күрәтшілер 90 ұтыстығынан көрістілер әйліні. Жә, ұлан көрдіққа бұ некетін дағаны ұрқу дәттігер яны қолыбырайын, кем сыынағы өрігек, тылғыр өскөр дәгіттер болнаған де. Бұ оруылы қайдағылының сүрін қылабынай оруылы бастан қылғастық бәйін тұсқынан яны. Бағалысты микрофоны бәғар жүгіғат. Түйек үйінен сақам сүрін ұлық тоқтыры. Барығытығар бұл сандалса салалын кәлін ерінен ити істің әғадді. Онына бұл туярымы көң музыкальный драма бұд әтенге түміктен бітінен. Әме өсі төгіл үлелес бит, бірге бігеға ұлджы бұд, күйіс көме бұл бұл жамытығар тұруппа бұд атыттан барға мақтал болуқтын. Мен бәйім намылуғын үведей нәхелегіттен түріттіақпін. Оско начальник класс бітіріп бебес класқа таққар бар жаным қомыстағы көхен кәп біттірі. Онына көхен кәлем барамын мен олың қонын үліхуен сағалабдым. Меха бұл
музыкальный драмы туруруга хамай рахаттары көстүбүтүм деген оркестры гытта ыллаахын болар. Ондыга тыңнаадыгоолу нотаны үст такт, икки такт тиди Николай Павлович үйөрөп бүт. О хамай рахаттардагы. Чечеге. Ону бардын каяңын бу образкын чакчы шүйдик бербеккер эйха көрөтчүлөр Доктор, ты стыгань белых тебя было хансена был. Вот иди, вот его так, Степан Находкин, бу, кайдахта курдук, эн бен образкан арьер костюм не был рон. Бу, кайдени кайдякин кытта, аллан исискиттен, еен коэн сангаран, игарам барбытын була. Антон, он нога. Я сюда говорю, ютюбинна, бен Степан Саныш Находкин демен, кайдангарин хелеген аппаны бехелеген, чаран ротарам текен ел фольклорога спесиену лелевин. Тогда я тогда фольклорка, чугас полом мне тогда был там был, обрахар я бар тогда бьем я были туна, были она были он кое-что толруте жатчун, тогда хен удмагата вон дихка. Чечуге. Иван курдюкку бум кыскыскыдан, Мирабел Андреева сенагата катынгытта сала эмске ухуктан, этергадлы илинарга уяллара көрүн билбек кеме бар эте. Я уролгуттан мир белла кратагите партияттан торана хан болары эйене бир чагылкай урол боллади. Бааста. Эреттен да. Канды багарар. Алла тоголор, Алла тоголор. Тыңыр ахтак диеннери тылгашка кирибекке тумус болун турасы тыйдын тыңыр ах боланнар тырасы тыйдын улакан сетин дембаран урас бакка хаябакка сылжак бодо дембаран кыскыч кыздан барахстан тыңыраган быстара барар жакыр жик тыңыраган кайдактан курдугун эте кустухары ыл болары тумсун быстарары төбөтүттөн эми ямата оннук жетинде художник Николай Каш Попов кырдыктаганы бу ончантымы тургун нак тыңыраккын бактыктан ким ер сыйнатыгар саалай бирде оо ден кагытап деме барыте ылан көрдүккө бу туярыма куага Бир улакан үрүм болан оролун толор бут Сандыр Находкин. Же кайдык бу оролгор кири эйха сагламтай. Төө усту кетей төөр билемнемекини. Өтүү күнүнөн мен эрте бем кастыгамагаттас клубугар кыттарадым. Кендигетин алан колор кеме кыттайтып утам үрүм болганга. Антан манда кадар барары бастан колко усту кылымы темерари. Оркестр, который лагар, тенгал, коноксор, теми уступтары көрсөтүм. Жеттон көрөчүлөргө нестеселерге тухайын этебит, бу туярма куну. Нам улугун букамарын хелектере түбөгө тийе баркытынылар. Арас иделех, оларен дойдуларгар улуз беринилех ускустваны өрөтөтөргө. Үтчакка бир дойдулактары Василий Зарянов уруян каалар бут мухукатын, оно оюнскай, бу отутусларга уруйбут туярма кутун. Максима Мосов беги бир дойдулакка царакинге боллага ди. Оно үйетитен арас иделех, нехилек букамаралык тактар кытынылар. Же туярма ку. Эйигин бир бастын уролтору ачынан аттаптыра. Партияттан бағалысты. Көстер жүгіннен коластын нарын ден улахан сына бұл әті. Бағалысты. Байылы. Туярыма ко жанын күтті бірістігілер. Тойға. Көрді Бу эн жүгелериң
нам нага типет колледж студионкалары боллага ди. Оңюргар көртнен болан көмүлөн репетиция олар кайда оңуатлар? Жөгелер бир туспа мактал, ха, итинде сынага тенге мандык партнёр дем бар. Оңуге тенге алтыгар боллага. Алтыга турар жөгеге бер улахан мактал бин дердебин атын кому жок ийм билбеп. Жөгем де жөгем гана татындык. Арас улыстар әтілер кепсеп бетіме? Бәй-бәй әнігітті алтыға тұрар тұқ. Оның көхе терсен бері бұл? Кенелер мәнің тұңғы байдық тұр бұттыра бұл олар меға ол бұраға арыйығы ме ұрақаттардағы бұл өте. Оның жүттің режиссер ғуд Прокопий Дмитриевич бұл ұлан күрді қыз Степан. Итеннік тұттарға, сүйрен керерге, қамсаны ғытығар, барытығар ұттың ұян керен берді әрттағады. Оның көне барта әдейтінен бі барта болар, қолы бұрайын. Бұл образ бұтына арығы бұтырымен Хобу би то бутерас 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 мен холобра аба оролун толоро бар тохтан токуда. Там ди баа бар жигна хангара кайыр нук манны кин нэ хатер холобра э хуга манны конечно аба хын оларан би кыскар ин кайырган хангарга эн колахын алар якта эн эн коласкан эми атыстан кудрок дахын ди. Нартын би бир кем хадакта хангарок дахын ди. Же ону би хага хит инер яккан хөптү билгенде эт кулгак бутнан истек битин. Бир эле турта. Саңа де. Аңа. Бу үнүң болан кагем баран саңара тура. Саңарар саңа таң эте. Алдыр кайда апсыл бынык анар яраттага боламмын. Эгейде элүү черкечи элбет эргейде боламмын. Көк сүттен тейне кимис кестек күнүн. Умсыры тұтаммын, өжгонларын тардаммын, көтен сүйрен түткөтоған тәлеген келбеппін, көрелер көрбеттер. Ис ит күрін, ирдінен кестектір, үріметчімі ғанаттақ үрім ғаланнайын. Бағда! Жа, чақчы кей, абаран сатаран тұран сәнебел тылларын бартын білер. Оның қаджы үрім ғалан. Үрің олан же, бәң партияғыттан ұрдық бүгін қандығы беге қайтын әреққан бағарағаны. Еен қоян же, әтәрі тегіттен. Тұн бәйім әтәрі тегім мен әрі тоқығыз тапталға білін әбейін, мен әрі кейтері қағыз болады. Мұндыр толқы болады. Мұндыр толқы еті өлім әрі, күз-күз күйдәні ойық берден албыннан өйгір келдерін. Оныттан тоқтен бар де, бір білінер тоқтақпын. Жәрі? Көрда, көрда бұ, көрір қарағым күлімер тәңнәғім, көтір күнатым күдіғір қол бұрттағым, көміс тал барайым күнді чей чағым, түпті күтірік тұтым тәлләқ күз-күз күйдан көө. Ойына бұргу оты ұтағы, Келтығыр яқтан, күлгір күлгақтан, Куағанын қомыйтарар, күлуд чағар ұстар болла. Күрі әммет тағаны, күн сирін көрер бит білі бәд. Орты тұрудой дұға, олығы олыр баққа, оғатар өппәкке, сирай қараған елығы керетін, үргөстіғы батыя бар, өтірі түйен ол бүдім, ордық болсу. Қолан ағдығыр оам, қорғыта қалыма, бұрасты. Махтал, итегенниттен эме доқсыны тысты. Же бу ойна бук күтехиқам, осторияға кейлер бир үтвет дебіл боллаға де. Жоңуд, үлағат келдектептері, нехелеккет бағалықтара қайдақ сығын астылар. Үлағат иттен оттон біз арыт болан эрпетиция бұғына астаққы текіл ұстады. Бағалысты. Степан. Аха, оттон, мен қолар үлем, нұнна атыбы, бір нехелеккет бағалыға. Бұл маңында, конечно, Тогда исторический тоқа, конечно, күйіскім ол бұттыры қолы бардың ұтары баран қаян, үлі біттен білі қорды үліптейсе кімен бас қолуан үнне. Кәчуге, білігінде істен ағық қайын әрі бігеге өссе бір әйеқан Аллах материалы. Күрәтшілер ғаналыр. Ағыры үшуей тұруру бол бұтты декорация төңен наған қылды өте көті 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 кө
мультипликация курдук кир гетеребит кайдары кием байт пространствону берерди аллагатын айкени берер алыбырды үйхаллары ортодой дуларда анлан көрүп болдук олоңогута бутопорияларын оголарын алыктачы үшөйөн хуатта этерге дереже кичи халыбы халалавиттер көстөр акен туттанатым нахачу этеби болдук нам жандарым алык астына дохуя көрдүм. Evlen aşkı. Bir günün balırdı. Balır. Orduk tuğu evlendim tuğastını. Duyarma konuştum. Şey daha şey. Bu ota köyü Allah sabremiyene bu bilimi uyağa Allah öpettir. Daha şey doğan bir tat okuldan. Orkestere mi hovay. Daha sınıfı bir bebi doydu ucuna yiyin bu onu. Diyekan daha çıkas. Allah uğrabadı. Duyarma konu. Daha sınıfı. Norot beyti on yürü. Allah su bir gibi. Daha çıkıyor. Çoğumer öyle gıdıllı bıt. Onunla çoğulan beygi deserin nehliklerdi. Cignak bir şınağa kalpittir diyenler. Allah naha ya kallakı tahtım ya. Же иди курдук жон улухан бири билинен намулугун нелектериттен кыттыбы толоктор жан кайдакта курдук культура искусство гетигер өссө бир өрөгө чыпчалын билектетлер келер түймек касалгы кепсетех бит бүлени турорбут биге дейтелер битин кетте кепсетех бит эге камактанабыт. Сахабитрин культурный олугор итене искусствотыгар бүкүннерге намга турбут туярма куа кайдакта курдук өрөкөтөгөлүүнү таарда канна культура бар хилигер сайды бар ден өркөнөйдөктөр историктер эмне керелилер оттон манны кулахан жон бирибилин ылбыт онна исторический солталах бу улахан сынага тасыны бүгүн биге студия бытыгар бу түймекке бигеке ылжыттыр биге культурабыт искусствобыт деятеллери итенне улаханнык ытыктыр жоммут кинилер көмөлөрүнөн бу туярмак отурда онон бу түймекке биги студия бит эжеттере либретто автора фольклорго онна этнографияга сүбехите Российская Федерация культуратын үтүөлөх үлехите Сахар Республикатын үтүөлөх артыга Кулковская атынан сударственный премия лауреата Афанасий Семенович Федоров эжеттер үтө күнүнөн үтө күнүнөн. Турурачы режиссер опера онна балет театрын режиссера республика үтүөлөх артыга Прокопий Дмитриевич Неустроева кардалибит иккис улахан бытыгер турургунан былыргын сыга экранастыр билүүгө хетелеактыгаспыта мактал онны бүгүн бигеге студия бытыгер жыта сүрүн турурачы кудогоннюк арсыя тиене Сахар Республикатын искусстволорун үтүөлөх деятели республика народный кудогоннюга Николай Николаевич Попов. Николай Николаевич жигинен ылан көрдөккө эн дойдуң боллага дей сийтте нам кайдакта курдук бу улакан беле коңголунна аны бу Сайдыкулова боллун Зырянов боллун эметтон нам жону боллаккыт же сыгына алыгыттан бихиги бу кини декорациятын көрөк бүтүттен көрөтчү улук саңатан эте хуак эйгага кирен калла кайдак этең оллары таби художниктер Әбәйін әспіт болу, бұл көстеттін, ойу бішігеттін сүйінаға оңырабыт ба. Онына бұл спектакіл оңыр тулалыр әйгетіні мен оңырабыт. Онын үрді әппетті әжеләді. Онық? Музыка тағынан, артистер ұрғаларын, тойықтарын тағынан онына ол көсті. Амыңнай кейе қарағынан көрер. Сөпке тағы. Оны ылынар бедер ылыммат тухалырды көмөлөрдү диен ырдар ол эгеге кирен калар боллага эн жигинен ылан көрдөккө бу Нургун Баатур кемие эти кламды кудогоне быгынан үлэбитиң ди Прокопий Димитровичти ол оттон улахан улук боллага ди туярма куа кенниттен турбут эти опера эккитенчи алтаалака опера аны балет театры турбута бу Прокопий Димитровичтин кен үлэлэбит эме как раз онун милеттин аллакка оңорурга чапчыгы курдук эки сеттинен боллана бу нам саңа жиете уата театр драматический спектакльгер тоого анан матак болла же ол эин ону тупсаран жан кенники лелилергер тухала боллун диен ону реконструкциялан жакка эбен хабан токтатыбыт онуна кыракаттар көрсөтүпбүт оннотон нам
администрацията нам үлеттере специалистер бар көмөлөшүлөр. Билен турат. Олен бу спектакль өтөн береме дер тагыста. Чечүгэ. Афначишмениш бу балерин сыгы кырнас тиргеме чүгэ багайты кити этнография, фольклор өттүнен тоох бар ити кыттар голоргон бараларын арчылан Алгыстан эме хетилэхтик бар бута. Бу иллере күн эме 90-тыстыгынан. Бу чакчы дагын бире билелла. Же либретто авторын быхытынан туу куратылагы бу үлелерге кайда катай. Бу проект. Бастан биге Николай Павловичтин туярма кун турлар болду бат анна. Тугун Оюнской кинегатин бербете. Ах, онна либретте турыйды. Ону либреттен элбек туры батак эбин. Осы кырнастыка бу росто кеме кондоңор бутум. Онтан бу ким Оюнская тыла кытанага тыла чугая марата бейте кадар курдук. Ол гына мана тону атага чөптү бенерер. Тыллар мен ада булуктактыр диен. Онни гына онна ыры каты барата күнү буга түнү буга үлеби койта. Инен олун юттан хагала. Бүгүн эс сыл болла. Нуга битти. Онтан же ол үлелән эти таарды бут музыка барды чөптү бенерен. Онна кебетер ыллы кудук. Онну көрүңнөр музыка баалай шөбәт сурбута. Кеге гасната кирере этигар ханы эңере шүрдә ачвай эте он онтон со сиелеге тумугар көмеле хү акыяты динадылар эти аңда сахалар бу хейсе күрүү бит улахан оролулар азын омуктар кени курду болуп атак хейсе күрүү бит шүрдә дирин кен о туттуу бут капты бедеме ары атым болар оны Улахан мехрибилла болды яны бу. Сөккө тагына фрасыз. Же прокупидин тириш. Режиссёр бүгетнен де үлелергер. Кандык токсаңа арыйлар оңордун. Бу кыттачылар идети бит артыз болба тактара үйдөнөр. Же итини онна айыр өттүнөн айымнытынан үлелеген ис тургун ис солта тенетер боллак. Бу урататы дим бу айымны оператан арыятын. Аптан музыкалы драма болды. Болмады. Олонко. Операга барды музыканы алдан барды тегилден тактирны чисто барта анан туура баккан деп. Манды бола камерада токтак, мэлбек диалогта решетип тардак. Эти особенно киши үч действиялар эти элбек мая кепсетилер да оюндар да. Ондан урутутон да тар. Ыргытары аяк курдук, хорами аяк, ховрысы кырнастыга барта музыканан бар була рынан тойугунан бар булган мана арыяттын. Эпте. Тотиме муну бойдор бар мактана бу мандык жаны көтөрүлөм колдор үлүлүк ары чепчеки биретине. Эпте сүбөй та магыт келем бар бар бир үйүнө санаан колдор жо бу Афанасий Семенович сүбөй та мата сүлдө. Бар идети бит жөн болду хатта. Мунда да бир бой Николай Николаевич үлө эпеп болду абли. Нургу матыр контени муну тренди билебит. Онда Николай Павлович үдү сүгү кандастыр ке билем бит. Мен чугаспыт персонал барты бир оттон оннатан дивергенде бар колбора жабы оголор бары те бар билетен сынаал ханда таксыбата жандар болду оннатан жүйеден кехетерин өссө сайындарын берер болду бу таланды актыралын билелдерин бу эппин таанын бу беш бүбүтүн маматыңдандыр өссө топсаран өссө чингетен өссө токтилдерче агранкалан деп курдук чөчүен берер мен аны согобин аны кенерге мактанабын. Чечүгө. Кас па кредо рол болду, мукандо рол болду барондуктар бит. Ону кийин соктор, ону кийин кайтарып бурдук. Релсана үйүскө кетер. Кайтар бастан бир катар балдар эте, конечно, сразу барты чүйүп болбатак. Ото сыгы бай буде билдене билден, билдене билден. Мандык нимеге келлек бит. Аны бу бегер бит ын көрдүккө культура да барыга кайтакта курдук улахан урагай. Үлөйлерге же этергедли күһү сенени
эптегаде, а в нашем счете не дя алка, а не дянки любит кипула. Это почти кунари алгур. То и так на сама олар, сама туахтар баллади, каранатчилар. Олар бол оларга кохан сана кохан тин имметин курдук. Коханы сараман диен, тулы бебеатин уттуюк сумен диен. Ондук баллана биле атмосфера дебек кадылы Аллах чепчан кала. Они эти оркуттан ми туттан нимам. Оно онан олар биле туруктургар кирелдер. Олен күнтен күнайе саңаттан саңаны оңран хеллер олар бейлер. Онан үлелерге ари туға хуқуатта. Аргатчыла алгыста хырдық болу. Аны бу костюмнерин олу сәлбәкке бейрен. Аңардас бу күз көскейдан ите тыңыраған далан көрі өққа тоқ бар. Бу образтарын бүтін нютін оттан эскиз бұғанын ордоған болу, Николай Николаевич. Оттан ол әбәдіне болу. Ола бұра қаз бедде герою шөді көрдір оқынна да. Онна сүрін геройдары нұраттан әме бүтерәйді оқынна да. Онна кіннер өбілі ауынюлары бар, обарасқа кереллері әркімілі оқынна да. Читерен қотырым бері. Олығында қаз білі тарбағар тие де беккеділі. Бартын ауран бердақына көмілі. Хан янкерден бердақына тұхылыр. Олығында онны үлі баға бар бұта. Жа, итіне... Сами ғыланы нексиелері шығы. Тұллары хиллер. Режиссер өлі де болды. Бары өлі де болды. Ол тұлы хилі бәп болды, кім туғы істі. Сөкке таған. Итін, Николай Кайш, әліп біккен көрөтчілері ме бейірі біттірі? Істек қайынғары көрөтчілер ханаларын? Ары үшуі тұруру болбұт. Декорация төңен наған қылды өтекі өті көйі тұттулары. Хаңа технология деқіп өте. Мультипликация курдуги кир гетеребит кайдары кием бгай пространствону берешити олугатын экени бери алуруки үйаллары ортодой тулары да анлан көрүп болдук олугута бутопорияларын оголарын алактачы үшөйөн хуатта этерге дереже кичи хылыбы хөлөлөбүттөр көстөр акен туттан атым наха чөйтү болду намжанларын алык астына доя көрдүм Әбілен ағашыға. Білердің балырды? Балыр. Ұрдық түгі әбілердің туғастыңын? Тұярыма көністің. Үші-үші дәнші. Оты көйе олық сөбіремені бұл білінгі ұяға олық әппеттір. Нағашыға ұрдықта тұқылдан. Оркестер әмен ғобай. Нағастыңды бұд, бәбі дөйді бұжына ең болын олық. Дехан хачугас олох урабатта ярмакко наастыннут нород бета оньюрлар олох супер диви хачугай согмер үлегитылбыт онна чолар беги тесирин нелектерде дигнак бир шина келиптер дегенди олох наха я халлага тастып кеген жеңи курдук чугасты кылымыттар ту ярмаконо аяктан тох кенен кедей бу образы ту ярмако эме тох те хоевет ту ярмакондо беги идеальный, тут на хаше кейни гудеп, когда кус обрахнда, он был на ногу любит кастин орар так пит, а раз ты армов сухта сух, тала ты бы бар, бар кускай дандар бар. Ага, блин, реклама тох туркем мит келле, иди кен нитенде, бихека, иди я на нюргу саваны, талан, джингнях ты армакуа, волла. Культура онна духовна сайдытыгар, кеге бетин бағатай тенне үтчатыгар қалларар сүйді негелестіпеті. Бу маннық сананнан бихеха Николай Павлович Петров улахан бір егінен намулуғын ағабахлыға Юрин Кентевич Слепсовка олағынен намулуғын үлігет жыны түбе негелегі тие туярыма ко ойынскай әмнетін бүкіннерге саңа орағайға тұрордылар. Де бу үтекеннәк историяға керер улақан Тәрәхіні тәрейіп бүт жон бүгін бігіге студия бұт әйджеттара. Әйеқа мақтана бұт онна әғірділі бүт. Білсенірін кебе бүт бүгін бігі студия бұтығар намылуғын муниципалінен тәрелі культура онна духовна сайдыға управленетін салай әтчіта Семен Прокопьевич Едірхинскай. Афанасий Федорович Шостаков атынан ұлыстағы народ әйімнетін жетін директоры Николай Михайлович Жирков. Шостаков атынан ұлыстағы народ әйімнетін жетін ұсыран халай әтчета культура тойгына Елена Александровна Заревняева. Онна бұ духовнай сайдыға управление специалиға культура тойгына Матрюна Анатольевна Платонова. Тұрарадшы режиссер бұд бігеқа бүгін Прокопий Дмитриевич. Не устроив. Где бу не не капчете не спит пит, прокопи дин тиреш. Нюр бу урут эми нюргун ба турут руран турагат. Оттун где ту ярма ко
Бу идетибит артистар болбакка народ бәйті тұрды. Кастин қайдақ бұғылақтық бар бұтай. Каст кейіне бұ оруылғы көрбі күті онына тоғы яна нүргу саваны жа қайдақ таланылығыд. Олыс табылы бұт оруыл. Бағылыста. Бұн кастиннар қаянды бұлықтақтыр. Телегер олған дайым неге қаянды жоны таланмыд. Самы шүлуырын тұрулықта әтіпет. Таланнақтан таланыламы самый талантный актер трудился. Он не был бастардом. Он чулун, я не был на. Тебе, а хармоник там был бы так подкими, я на не. Прием был сух то сух, нар, лектор нас нар основном, какие брато комаска, я дию кай стуле это было, он основном лектора им макнакель бы там стан. Марик лектор так нар куски дан, нан так аллар, мен куски дан, не бете дилдер дилдер. Или была на куски дан, готовил ли сабуя, бай хтун иде симахтин. Мәксінгі сәпті бәр күлдіктар елі жәсемек әтші, бүтін жақтылар партиялар. Оныттан бұлына, мен бұлына білдім бұрын таңына бұдым. Өте туық бұл бұд, олың құқығы бұл бұдығы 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 бұдығы. Онында оланы бүліттен, білге бейсі күйкі настыр көлілі әбіт, Маргазин Николаевна дейін педагог бар әті. Лукина. Кенінде олыны күттабын дейбіт өйе бүліге. Онында олай әппетім, бағалысты барыңын намлары іштәрір дейбітім. Онтан сразу, но он решит, что это сообщение, как бы это. Молодец, парень, если ты видишь. Он это кем мирабил на это подавит. Он был на некую рамару, мы сразу, я на то, когда мы были, я на то, сухто, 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 но когда сырика ли в тесен колен, кэштен сразу, я на то, твердим мы подавим. Он был на то, что... Он и кыс-кыской даны. Кыс-кыской даны, конечно, как бы это мир. А, мирабилы, да. Я думаю, кыс-кыской даны, как говорят, это, по-моему, без кыски бар это уже. Кечеве. Он там был на то, что мирабилы бар, он это, как Нюрустана, конечно, либо живы, как бы это, келер, келер партия, иногда я на вот сонгутов. Да, бу не электр, баркатыналар де. Да, қайдық ите үләнетәрейді дегет. Кенер келейлері барылары аттон бензинлері, үләлерттің көңілі түйлері. Бұқа не елек бағылықтырым үләлістіқтір бұлы, бағылысты. Өте күнден. Антон бөрі петициялар сағланылары, конечно, бастан ұрған еті. Матриона Анатольевна болық, основной бұл проект сағланығыттан, ете проекті курируйда бұта. Білден тұрын бастан Тимарын Прокопий Дмитриевич әпетін көрдік әржонылық тейбет әті. Онтан жа сұрықтарынан бұжонлар келелерін барыларын контроллағынан аны бастан ұтақас панеделінік айыр петициялар болалар. Оны панеделінік айы бұл главный геройдер, оны массовқа қаянды бар болуынады ден. Қаямы түлілі әмет. Онтан сен бұл премьера чугахан сағана жа білі күрджік бұ күштәқ тоқтыран әрерденлер жон серьезный дығылсандар. Ұлан көрдіққа культураға дұпырвеленеті Семен Прокович, бұл түмсілігін, оның айымнылағын көрдірді оғады. Жә, бұл проект тұр бұтын кәнінен туа хана келді еғі. Иннеке дағаны бұл мәнінің үлеліс біткейі бұғытынан ханағын үлігенері бағылысты. Тон бұл тұрырылы бұт музыкалінай драма әте олыңқа тілдерін көрдік. Ору бұна тоғыс үй. Бұл кастин кәпсетей бар бұдың кәне тоғыс үй болан барын кәне күн сүрін көрді. Бұл беге ұлақан дұвары аспытығар. Оныттың бұл үлі қамынас бігіні ғытта бөлілі аспет Прокопий Дмитриевич тағы, Николай Прокопиевич тағы, Николай Павлович Петров тағы. Бұл жоңыр үрдіғақ, бұл күстіғақ үліні ғытанның өте Афанасий Семенович, Николай Николаевич. Бұл күджік бәлерін өттілерігер профессионал жан боланнар, бұл бігіге жанмұтын ұрылғы келдерен. Мен қолығыра бұл ұлаттары, қырғыттары бәемнам кете боларым бұғынан барыларым білебін, әрді кәпсетен білсер жандарым. Но кәлен мен бұл сұғанаға үлілі ғырыттақтарына күрісі кәнеттен көрімін, оны бәеманнық сөғімен бұқын. Бұл тұрыққа кедейлерген, онына кенелер бұл жәннәқ артистичнай болаларығар үрдіғақ үшінкен үлі ғытылды бұл, онына бұл жәннәр күджік ұролыры ұраңнан керелді. Антон Вовсай бұл тәрәхен бапырғы бар күджік нәхелек бағылықтыра, оны тасамай ғылауына бейі ұлыспыт бағылыға. Юрий Накентевич бұл бейге дұвар әспіт өсе тұтылуы елігіне. Дварес көнде өрі тұрдығына, кені иніттен өте көрін бұ дварескі бұ чығылаға бейге туярмық оны
тұрырыққа дейін сөбіліңен берін. Бұл проект, бұрыстой проект бұтақ, хүрдің әлбәқ, өптәқ, қатшылақ, кәлілақ, барылақ, қас бидді кей барда келен қаннары бәйті өттін личнес кей бұл. Окей, келен олақ, ұрулақ жондар, оның кенлері кітті бұл беге еннік түгі оңыр бұттыр хүрдің өчуге. Олы шөйді кәттін кекіджік. Бары? Тус олоқтоқ ол қынамбаран нұрот тұғығар дұқовынас искусство тұғығыр ләбіт жән. Де бұл бірі егі сүрін әбік кебігітінен, Мүтірі Антолевна, қанлық тоқсаналары еқі келділер. Джон үтчет орды күттіғыта бағата қайда қайтай. Мен көрдіқ біне балысқан ұлықан үлі барды. Сүрдіақ ұлықан үлі барды қаджық байты лебітін күрдіқтоғы сұй тұқары. Қаз бірдейіне әлектен әте оролдақ, геройдары талан. Оны тәңе бұ бір ірі герой бұтақ, бір оролға үккілі кейі. Үккілі кейі геройдақ, оролдарға бары. Хүрдіға жөйдік, субота басқығыне оны панеделік айы репетиция лыбыт. Бір емет репетиция көсті оны тоғы үңір батығыты, тоғы бол батай ден. Үшістеріттен ұжы бағатыйын тұран кәдеттері. Жон бәйті тенді қанай. Бәйті, ға. Бұ бәлемінен мүппіт тұқары олық атын әйгіға, атын тұрыққа керен. Осторио дойды тұр қаджы керен тағыз тұпы ғылақ, бұ бейіні күтті кәлен үләспейді, бұ республика бұт искусствотын дейтелдерігер. Сүрдіға құлақан мақтал бұтын терерді біт, оныр құлақан опыт ұлы бұт бары, чисты бары. Өліхеттер дағаны, бұ күтті ачылар дағаны, енеке олақтырығар, кәлер кәнчәрінің етігі мұны туғанықтыра. Оттын бұл ұлан күрдіққан қалма қашығығы тірілі біккет болу құтыртағы болуға дей. Бұл маңнық ұлыған тұруыру, әйгі бұл фольклор өттінен айдығығыр ме тірегі ұрар күз? Оның ғаттын бігі тұқ Афанасий Федорович Шостаков атынан ұлыстағын ұрлотайымтын жеті тірілі біті саңа сыларан ара болды. Ете. Үлі бітін сағыла Онынтын бұ бір ұлықан тәрәйінттен сағала ұпыт бейеға бір қынаттан берер, бейеға көтетер, бейегіне коллектив бұғытынан бір кәткеға бір түмсүйінен үлегер бірігер күйіс оқ берді. Онынтын бейеге бұ тұрарачыр ресердір бұтыға ретей опсайынан бұ проект автордарығар олыс мақтанабыт бейегетіне техникіскай өтті бүтін туғанарға отпұтын, көспүтін, тұспұтын, ұспұтын, бәбіт, күғықпұтын қайда сөпті өттік аттаран туғанарға олыс жөдік өреттілер. Оныттан барға мақтал демін әтемін. Оныттан режиссер бұғытынан көрдіққа прокопнелеш. Олыс түмсүләғін бұқай сәреддіғін, көрдіғін болу айтағайдағын? Ну, когда мы с ними махтали по морам, бо лусляячилергар, вонда бо культуру варлюхиттергар, вонда бо куратор был особенно, вонда айнаи курдуджондар бияло, нектук тута алян, сиете алян, аспутан утуяр бутан хана. Условия бутан бартин териелда. Ой, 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 кечапчи ке, хлеб бутан барар бутан, он махтал бутие дебит бие, вошнен бу творческий бригад, турор ашилар аттраттан. Оны тіміздей күйеді оларген білетіп марамын, дендеті. Оларын мен жақа жөтік күттіңділер, осқылыға бәтір үлігер карантин, үлігер тұмды, ақсыңе амдам тұмды, тұсыңе тұстыр тұмды, олар кілен үші бұлақ үндерге де кілен өтіп ішіленнер. Москвичен ансамбл еті оларын. Сайды құлы ба, онан бұланы құлы барыша Марияна Конешка ба. Тісті бар ұндық қатты бейімия. Қайттар бұл ұнттан бәбет үйлі, ұнттан бәбет үйверін әбет әмі. Жәті құрды қардырыта, сібәс ұлықтыныр бәбеттен үйверінен. Беге де білген күлгіз видеоны көрен ақлық қайын бұт ұярыма көтті. Жә бұқұрдық көрін асты бұд бігеге еті көрөтші бәйті ұсты бұд. Бігеге бүгін бұ көрөтшілерге, сәшілерге итті әйгені тердәрі біт олық қылғасты көрдерін асты бұд. Бұ жә әннікетін ұлы сайдыдығар бұ маңнық тірәйінлер түгі беректтірей. Қанына дұқовына сайды бұд ерігер, атын сайды емекелерден. Нашанник бұғытынан культура
он на духовнас самый бастакатур. Онан бу туярыма ко музыкальный драматур бута. Манна Джон Сергей Кален Тюмсен. Эти петим курдоқас бидді кей манна тон бейте сүйілі ағаста хорок жондор бұ детігаттан календер кітынылар. Но бары кален хүрді ашойды кіттан онна бұ енеке түтігер бары бір боларларығар бір болар бұтығарта бұ хүрді ағалбақ. Бияқа күйі оны әлемнені берді, әлелі берді. Оттон атын орионнары мен негіл сұқтарын өпті. Үлелер олыс ұстық онда емнелағы ол қынан бара. Конечно, были тохты. Это ханары были выступления. Это сырый кырнастыр, конечно, выступления. Это на гарбутын были. Хотя почему не создать народную оперную студию? Вот, да? Хасны гелек, хасны улусай да бар. Хасты дагны народный театр дарбал, драматический. Он был из хайтан сайдан беда, почему бы не создать да, народную оперную студию каждому выставить. Где что это было, да? Интересно, вот он нукта балнар, какие свои батыты, не были бы нам наркотерлер. Бүлдер сала аптар, бы нам нарышу хайта хурду күш тяхтарын көлдерділер нару. Жонон, күрөтчілер, стәтчілер аттарыттан эхиға бігіге барға мақтал бұтын жерді бет. Нұрут күйе, көмөл күйе, әтерге дере бұ кейі бағалақ боллағына, оны үтіу ханаңнан сайдығы кынаттанар боллағына ұлған бірек ұлыққа керер. Нам ұлығын үлігет жонон, итен әбігіге үскуствабы диетелерін көгіләхіндерінен туярыма көа, өрігөйді өқтік, нам сергер отығар тұрды. Көрсіққа дере.